Tako. Evo, matora. Idemo! Idemo! Welcome to the UK. Second time. Yeah. Jesmo objasnili vam u ovom Kjukumbaru. Išli smo u jazz klub da objasnimo kako se svira i peva jazz. Tako je. Dobrovoljno da ljudima pokažemo da treba da idu kući. Ide taj klip večeras tvoj što si ti pjevala, onu All of Me, evo. Tako je, maturat. Sad okreni tamo kameru, Tower Bridge. Tamo. Tamo je ovo, Tower Bridge is falling down. Čekaj, sad je crveno, čekaj da se crveno, evo, idemo. Evo ti, da vidiš malo ovo što vama prikazuju na televiziji od ovog Londona, da vidiš uživo. Pa matori, mogu ti reći da i nije jako loše. Vidi li se tu išta? Pa vidi se, baš onako lepo. Evo vidiš ti te Kućerine. Kućerine tu. Ko tu živi? Ovdje? Ovdje niko ne živi. Ovdje a on se diže kad brodovi prolaze, može da se razdvoji napola. Ovdje je Tower of London, vamo lijeva, sad je mrak pa se ne vidi. Evo vidiš ti. I tu su crnci robovi bili. Kad su crnci svirali, da li su folirali? I danas je to kao atrakcija, platiš 20 funti da gledaš čitav dan kako su oni mučili neka te robove, zato se danas plaća. Ma znaš šta, matori, ne pada mi na pamet da plaćam 20 funti ni za šta. Možemo samo za flašu viskija platiti. To je već druga stvar. Imamo još nešto da kažem. Fali pjesma je. Fali pesma, a tu smo zaboravili totalno. Koju, oš ti jednu svoju pa ću jednu svoju. Ja svoju? Neku džezinu moju. A, daj nešto, ajde. You are the promised kiss of springtime that makes the lonely winter go long. You are the breathless hush of evening that trembles on a brink of a lovely song. You are the angel glow that lights the stars. The only thing I know is what you are. Someday my happy arms will hold you, and someday I'll know that moment divine when all the things you are, when all the things you are, when all the things you are mine. Yeah. Bravo, mato. Sad idemo nešto Sad svoj jazz. Kroz ovaj tunel dok se vozim ispod Temze. Aşikuje Adem Aga, aşikuje Adem Aga, bijela dana ne ostavlja, tamne noći ne preskoči. Pitala ga stara majka,
majka pitala ga, stara majka, jel ti čemu ta djevojka, ma jel ti čemu i po čemu iz oka joj sunce grije, Oh yeah. a niz obraz krvca vrije. Jest mi čemu i svačemu, jest mi čemu stara majko. Oh yeah. Evo ga, Docklands, Oh yeah. Canary Wharf, viš ti to vamo, biznis centri, berza, funte, dolari, Berza. To nama treba. Novci. Tako je, matura. To moramo da uzmemo, matori. Memoriši ovo. Sad se uključujemo na A13, gasi tu kameru. Evo. Dok nismo napravili neko sranje. Da, i pazi na tu kilometražu koliko se smeje. Gde se gasi? Tamo na ovom, Ono. reci, hajde, čao. Aj, ćao! Eto.